Ya. TSF camp khlaina naimano abono chwng maniya. Nogo panchayat khlainai tongma bo maniya. O ha chini se. O ha chini se. Hachuk tongsa bo yakarya. Buphang phalsa bo yakarya. Chwng hatai chini se. Twima twisa chini se. Phan rwnai chini ADC area no naraknai. Chini BSF camp khlaina nai tongmani abono chwng mani na glwk. BSF camp khlaina nai tongmani abono chwng tole tole phai bai de. Bubagra long live! Long live! Bubagra long live! Long live! Long live! Chini tebo tebo no dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Chini tebo tebo no dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Chwngno rasigwi ta tong de. Ta tong de. Chini tebo tebo no dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Chini tebo tebo no dole dole phai bai de. Phai bai de, phai bai de. Media tangkha, tini 21 tarik February 2026. Tini chwng oro thangnai 16 tarik simi chwng sitting demonstration borom gwnang MDC Umashankar Debbarma ni netrite achukmani pore tini logo DM deputation rwui painani kok khlai chwng oro phaimani, phaimani DM kwrwi, DM Agartala meeting thajak, ADM bai se malaio, chwng chini memorandum rwkha. Bo aswk, bo bo ADM hwnkhe bo to madhyam se kwlaio, middleman hai se kwlaio, bo kaham khe sachuk maya. Haiphano chwng aswk bai chwng satisfaction wngya, aswk bai chwng khusi wngya. Abo teibo andolon choli phinai, a andolon aswk bai thagwi tongya. Karon jodi no important din malaiya tong hwnkhe malai tongmo tini, kintu bo malai liya. Aboni bagwino chwng poroborti o chini tamo kormosuchi nai andolon khaijaknai abo saklaijak tongkha.